Фарастаздзыд Дзугаты Аминӕ стыр аргъ кӕны поэзийӕн. Ӕрӕджы Ӕрыдоны скъолайы ахуыргӕнинаг архайдта «Пробуждая сердца» зӕгъгӕ сфӕлдыстадон ӕркасты. Снысан ӕй кодтой Василий Лановойы ном ссарынӕн. Нӕхи Аминӕ дзы сси уӕлахиздзау. Курдиатджын кӕстӕримӕ базонгӕ ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Сӕ фембӕлд куыд ацыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Вот еще чуть-чуть, и спасены за холмом свои, а значит, воля рванула мина. Чысыл Амины хӕсты тыххӕй рӕнхъытӕ афтӕ аив кӕсы, ӕмӕ уыцы сау бонтӕ адӕймаджы цӕстытыл ауайынц. Алы дамгъӕ дӕр раст цыма йӕ зӕрдӕйы бынӕй сисы, афтӕ. Йӕ ӕнкъарӕнтӕ фыст сты йӕ цӕстыты, йӕ къухты фезмӕлды. Адӕймаг ӕм ӕдзынӕг кӕсгӕйӕ баззайы. Конкурс «Пробуждая сердца»-мӕ Амина равзӕрста Сергей Сухонины ӕмдзӕвгӕ «Две сестры бежали от войны». Разве так бывает? Старший брат Иван в бою погиб. Папу с мамой немцы расстреляли. Почему так в мире много зла? Разве жизнь моей сестры игрушка? Сфӕлдыстадон конкурс «Пробуждая сердца» расидт Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк. Снысан ӕй кодтой Советон Цӕдисы адӕмон артист Василий Лановой ном ссарынӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ йӕхи цӕстӕй федта. Авд азы йыл цыд, немыц сын сӕ хъӕу куы бацахстой, уӕд. Цӕргӕбонты нымадта хъӕбатырты ӕмӕ хъуыды кодта уыцы цаутӕ. Когда на смерть идут, поют, а перед этим можно плакать. Ведь самый страшный час в бою – час ожидания атаки. Конкурсы архайдтой ӕгас Уӕрӕсейӕ ӕмӕ 15 фӕсарӕйнаг бӕстӕйы сывӕллӕттӕ. 12 000 курдиаты ӕмӕ ӕрмӕст 24 уӕлахиздзауы. Се хсӕн нӕхи Дзугаты Аминӕ дӕр. Хуыздӕрыл ӕй банымадтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмдзӕвгӕтӕ аив кӕсыны номинацийы. Цугаева Амина Алановна, Республика Дзугаты Аминӕйыл цӕуы фараст азы. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын бауарзта сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Зӕрдӕйӕ сӕ банкъарын ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕссынмӕ та йӕм фӕкӕсы йӕ мад. Для начала мы хотели с мамой подобрать нужный фон, а потом мы нашли такую одежду, как было раньше на войне. Как мы учили? Мы учили с паузами, чтобы было красиво и к людям привлекали внимание. Ӕркастмӕ курдиат арвитыны хъуыды ӕрцыд Аминӕйы ахуыргӕнӕг Тлаттаты Оксанӕмӕ. Йӕ ахуырдзаутӕ фӕуӕлахиз вӕййынц алыхуызон конкурсты. Педагог ацы хатт дӕр хъӕддыхӕй зыдта, хуыздӕрты хсӕн кӕй уыдзысты, уый. Сама Амина, она очень творческая девочка, она читает стихи, как будто понимая их, проживая вместе с героями стихотворениями их жизни. Когда я узнала, что Амина победила, я была безмерно горда, потому что данный конкурс, его оценивают наши великие актеры. Например, вдова Ирина Купченко, это вдова Василия Ланового, а также все, очень многие великие актеры. Сфӕлдыстадӕй уӕлдай Дзугаты Аминӕ йӕхи фӕлвары иртасӕн куыстыты. Ныртӕккӕ йӕ проекттӕ цӕттӕ кӕны республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурстӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.